Puhastada varustust. 101. Vol 1. Kuidas puhastada varustust? Oi, kui Siret seda videot näeb.
Sa ütlesid, et sa oled blogger. Ma ütlesin, et ma olen No Laura, kuidas emotsioonid on? Tuleb. Pööras. Hästi. Kurat. Vist eladust muutma sinna sisse näha. Ei, täisi pole. Seda sitte koristama. Seda fokuseerib. Seda seal. Nii. Vaadake. Pro tips, kui sa oled ratsutaja. Kui ei ole kühvlit ega harja, siis sa kasutad neid. Vaadad selle nagu kühvel. Ja püüd sinna sisse. Lauda. Kuna kõik ootasid. Oda, yes. Suumib. Suur.
välja arvatud Laura, siis me peame selle tuuri tegema. On nii, jah, oota. Loodame, et nad nägid, ei tea. Nii. Alustame siis Pixi. No, Pixi. Mis meil siin on? Päitsed? Kaitsmed? Käru, varastatud. Hark, me hakkame kohe sitte koristama. Siin on siis Venussi päitsed. Laura uus asi. Seal sees on Merilini ämber. Vaatame Merilini ämbrit, näete Merilini ämber. Aitäh Merilin, sa sponsoreerid meie videot. Siin on meie DIY satulapuud. Okei. Mingi suvakas näe. Nii, näita meile veevarusid. Veevarus. I mean, me oleme säästlikud, emake loodus, oleks väga õnnelik meile, seal on muidu teine ämber ka, meil on kaks tükki neid täna. Mille ühe varastasime. Jah, nii väga hea, edasi, mis meil siin? Pikliku juustu, Laura. Süüa on alati vaja. Vaheline märk. Jah, nii. Edasi, mis meil esimene ukse sees leiame? Ukse sees leiame. Milles me esimese ukse... Lehter, minu saapasisud, minu saapad, kott, nagitsite. Nagitsite, eesti keeled lonkavad meil väga palju. Nagitsad. Nagitsite ka. Kas sul ka eesti keel täna lonkab väh, nii nagu mul? Nii igatahes, ma lähen edasi selle tuuriga. Minu kohvikruus, mida me ole terve reisi kasutanud. Mis on marmelist? Nii, siis on meil redikad, mõlemad ilusti. Siin on Triinu kott koos tema jopega ja minu kott on seal väga hästi. Siin on tultse rõhud. Jah, kõige need tegelikult on Tartus. Nii. Nii, uks, sorry. Kus sa rupendad siin? Nii, järgmine uks. Mis me siit leiame? Nii, meil on majustatud. Laura just ostis. Jah, meil on First Lady, Kepe. Tek, Laura. Tek, jah, siin koos neljas tekiga. Minu need... Soapad. Minu soapad, jah, minu kast, mingi hari, millega ma terved seda autot koristanud olen. Minu kaska, siin üleval on Triinu vest. Tal on Lauri valtrap. Mingi vana valtrap, mida meile kasutsin. Ja seal on see elektrolüüdid, näed, oda. Seal taga. Nii. Kinni. Siin ei näe midagi. Oota, ma jõu järgi. Uks kinni. Nii. Järgmine uks. Kõige siit asub uks. Õnneks seda ei näe, see on ülevalgustatud praegu. Nii. Mis me siit leiame? Minu harjakasti, minu puhtad kaitsled. Siis krafti söögi kühvelda. Eesti keel me küll kunagi ei ole. Ei ole üldse täna. Nii, meil on tool, meil on meie droon. Meil on söögid, minu mingid teised kotid. Siin üleval on meie kaks valtrapi kõrvad. Seal on veel Triinu tekke. Mingi sadulame. Siit kui te vaatate, oota, enne heledamaks, päitsed. Triinul kuivavad kaitsled ja minu kuivav tekk kusagil seal taga. Näed, üks on turnib ja siin on veel Triinu tekk. Kuidas sul nii palju tekke kaasas on? Mitte palju. Sirtsu on kael ajame, jah. Väga hea. Nii, järgmine uks. Nii. Siin on meie satulad. Satulad, väljad. Valtrapi. Ära küsi, mis mu valjad seal teevad. I mean, professionaalselt ära vandud, mis sa arvad? Tip-top! Kõik on tip-top! Nii. Arvutada me ka ei oska, ärge muretsega. Minu rahakott on ilusti seal, vaadake kus on. Ja siit. Nii. Mille, kuidas me tuuri oleme lõpetanud? Tundub hea või? Lõpetame seda. Selle ma veel edasi. Mis me veel näidet on? Punees! Ei, rohkem me ei näita. Seda te näete videot on siisama. Mis sul on öelda lõpetuseks? Ma ei oska eesti keelt. Parim lõpp! No.
enne viimane küsimus, enne kui me jätkame tavatöödega, eks sita koristamisega. Kui libe siin on? 1/10. Palju see on 1/10? 10.5. 10.5? See Merilin on teid oma tööd raisk! Hakkab pihta, oi, hakkab pihta. Merilin! Raisk! Nii, mis meie tööd nüüd on? Lauri teeb Venusile patsid, on ju. Mina kuristan nii kui sita ära. Vaps, see Eesti maakad. Nii. Siis me lähme vaatame 100 parkuuri ära. Nii. Ja siis ma enam ei tea. Ja siis ei tea. See on siis see koht, kus peaks mingisugune refrään tulema, kelt sõbrad mul ei ole refrään. Okei, teile esineb Nublu Saharov. No. Mis sul on kommentaarid? Parkour on juba. Miks? Sest et Laura ütleb, et ma olen väiksed pöördid tegema. Sa ilmutad mul enda ainult öösel, siis kui kuhuvad valgustab maailm. Päike! Kartsin kord, et südame kaotan nüüd, vist kaotan mõistusega. Päeval helistasin ma sulle, sest et ma ei mõistnud, et sa ilmutad mul enda ainult öösel, siis kui kuuvad valgustab maan. Ole nüüd tubli. Igo. Hästi. Ja palju siin kohvi maksab? 70 senti. Thank you.
seda olukorda? Mida sa teed siin? Käskisin sul ühe asja teha. Käskisin sul heina võrgu ära võtta. Sul on sulle üles teed. Võtsid autost. Marvel täki! Kõrb nii lõbus! Kindel, et sa mulle midagi jootud? Suht kindel! Kui sina mulle midagi jootud ei ole? Ma kuulasid seda täis kõvasti. Palun seda triinut, et aga magama ei jää. Jah, Triinu kuulsin enne käsi pärast magama jää. Me siis jõudnud Lasnamäele. Ma tegin suure tiiru, me tegelikult ei lähe läiti. Lähele tulime Lasnamäele. Vaadake, siis ilusub vaatamisväärsus. Riiad pole meie lõpus.